Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe. The beauty of real love. 今日は、真実の愛の美しさの続きを読んでいきます。Sharings by our beloved Gurudev. 私たちの愛するグルデーブによるシェアリングが収められている本です。So last time we stopped somewhere in the middle of sharing. 前回は、シェアリングのテーマの続きでした。About Gurudev's experience with his Gurudev. グルデーブがご自身のグルデーブとの経験をシェアしてくださっているお話です。Our Param Gurudev Radha Govinda Das Babaji Maharaj Goswami. 私たちのパラマグルデーブでいらっしゃるラーダ・ゴービンダ・ダース・ババジ・ムハラージのお話。日本語版30ページあたりです。上巻。Then came a time when I could reduce my duties and I moved to Vrindavan で、時が来 to て、 live with my spiritual master. 私は少しずつ自分の責任を減らし、グルデーブ、スピリチュアルマスターと住むためにブリンダーバンにやってきました。He was very loving, very humble, very kind. で、彼は非常に愛に満ち、非常に親切にしてくれました。Very loving, very humble, very kind. すいません。日本語版27ページあたりですね。失礼しました。In his actions, all his actions were full of love. すべての行動が愛に満ちていました。He was humble, very humble. He never took anything. 彼は謙虚でした。非常に謙虚で、決して何も持ちませんでした。He wanted to give everything, although he had nothing. 彼は何もないのにすべてを与えようとしました。When someone comes, he wanted to give the best sweets and the best food to eat. 誰かがやってくると、最高のお菓子と最高の食事を差し出そうとするんです。He didn't have a big place, but whatever place he had, he wanted to entertain everyone there. 彼の部屋は広くありませんでしたが、その場所で全ての人をもてなそうとしていました。He had no place to keep his luggage, but he was keeping the luggage of others. 自分の荷物を置く場所もないのに、他人の荷物を置いていました。He made the whole room go down because of that. そのため部屋全体が狭くなっています。I want to see. So, our Suniti Didi also here. Welcome. Thank you. So, just listening what now Andaka Prabhupada. Actually, it's written about our Parama Gurudev, Radha Govinda Das Babaji Maharaj. But actually, it's totally same as our Gurudev Sadhu Maharaj. Isn't it? で、今読んだ部分を、本当はパラマグルデブのことをお書きになってるんですけれども、まるで今のサドゥマハラージの振る舞いそのままを書いてるように私には聞こえました。Gurudev continues. グルデブが続けます。When I came to Vrindavan, I invited my Gurudev to stay in my temple. 私がブリンダーバンに住むようになってから、私の寺院に滞在したらいかがですかとグルデーブをお招きしました。I said to him, I came to you and you have only one room.
How can I stay there? 私はグルデーバにこう尋ねました。私はあなたのところにやってきましたが、あなたには部屋が一つしかありません。どうやって私がこの部屋に滞在することができるのですか？ So he said するとグルデーブがおっしゃったのです。he would come and stay with me in Munger Mandir. では、ムンゲルマンディールに行って、あなたと一緒に住もう。There is one place where he was living. We kept that place like a common room. グルデーバが住んでいた場所は、誰もが来て話ができるような場所でした。And Gurudev was staying in that place for 5 years. グルデーバはそこに5年間住んでいました。His morning started at 2:30 a.m. グルデーバの朝は2時半から始まります。He woke up, took bath, and sat for a bhajan, and started chanting in his room up to 7:30 or 8 o'clock. 起床すると、沐浴し、バージャン、瞑想のために座り、部屋でチャンティング、聖なる皆を唱えることを始めて、午前2時半から7時半から8時頃まで続けます。And the devotees were doing bhajan in front of him. そして信者弟子たちはグルデーバの前でバージャンをします。In this way, chanting was going on, and he was sitting and meditating. このようにしてチャンティングは行われ、グルデーバは座って瞑想するのです。So, maybe I would like to ask Suniti Didi, if possible. Because Suniti Didi, you have similar experience few years ago in basement. I was so young devotee, still I'm a young devotee, but at that time too young devotee, but it was very good memory and experience. Maybe would you say you have similar experience this morning time, very dark time? If possible, シェラーで。地下室でよくバージャンを一緒にやっていた時の経験がサドゥマハラジとスニーティさんにありますので、シェアしていただこうと思います。Hi, Shirade. You are talking about the times when we would do morning meditations with Gurudev? Yeah, very early morning. We did 2:33 a.m. or some. Yeah, we would meet about 1:30 or between 1 and 2 o'clock in the morning. And we all sit there with Gurudev in the basement. そう、一時期午前1時半とか2時ぐらいから集まって、地下室でみんなでバージャンをしてた時がありました。And then we would chant our Gayatri mantras and then also Maha Mantra. And at 6 or 6:30, I think we did some class or some breakfast came, something like that. It was very intense, nice meditation. 当時、朝ガヤトリマントラから唱えて、マハマントラを唱えて、で朝6時半ぐらいになると、軽食、朝食が配られて、で、それからクラスが始まったことを覚えています。That was, of course, the time before the Zooms and anything started, but Gurudev was showing us how to do bhajan. 非常に強烈な経験です。当時はこういったズームのクラスもなくて、でもグルデーブは一緒に座って、この本当のバージャンは何かを私たちに見せてくださっていました。And of course, around 6 o'clock, we all were very sleepy. もちろん朝6時ぐらいになると私たち本当はすごく眠いんですけど。It was a very sweet time. It was a very deep and intense desire to somehow go deep in our chanting and in our Diksha mantras also. で、それはすごく甘くてすごく深い、より深くディクシャのマントラに入っていく経験でもありました。And as we know, it's always so auspicious to chant together with Gurudev.
and chant together with Vaishnavas who are going deep. That is very helpful in my own practice. で、私の自身の経験としても非常に深く貴重でした。グルデーブや本当に深く入ろうとするバイシュナ私と集まって唱えるわけですから。So this intensity is the difference in our lives, in my life. この強く思う気持ちというのが人生を変えます。How much intensity I can develop in the greed or in the practice. And of course, often it is also not so intense. で、どれだけ一生懸命やるかというのが私たちの貪欲さになります。時には頑張れない時もあるかもしれませんが。But at that time it was intense and Gurudev would always, I felt like he was watching all of us. Are you coming? Are you too tired? Don't be too tired. Don't be lazy. Like this. He was watching us. で、おそらくその時グルデーブは全ての人を見ていたんです。で、今日は疲れてるのかとか、怠けちゃダメだよと頑張ろうねと声をかけてくれていました。Thank you. Radha. Radha. Yeah, I remember Sniti Didi sit with us. Yeah, she's very doing serious bhajan. I learn not only from Gurudev, and also Sniti Didi and another sisters and brothers. They are doing bhajan, follow Gurudev's footsteps. It's very good experience for me. で、グルデーブだけではなくて、兄弟姉妹の方々がみんなで集まって座って唱えている様子からも、本当に学ばせていただいたすごくいい経験でした。シリラーです。I was also too sleepy. Don't sleep. Sometimes Gurudev said to me, シリラーで。So, thank you. Radha. I also heard Damodar and Rasamai from Croatia. At that time, they were also there. いやいや。で、クロアチアのラサマーイさんからも、その時、バージャンしてたよって話を聞いたことがあります。So Damodar was sharing. Yeah, we were talking about this super intense experience where the mind and body breaks. で、ダモダラさん、パートナーですね、が言っていたんです。もうすごく強烈な経験で、もう体もボロボロになりそうだったと言っていました。Yeah, but it's so attractive to come and chant and do bhajan with Gurudev that you do everything during the day so that you can be there at 1:30, although you will break after. その後、例えば壊れそうになったとしてもすごく引きつけられる経験だったので、もう一日をその朝1時半にグルデーブの部屋に行くために一生懸命合わせていたのを覚えています。Interesting. Shirad. Yeah, this is the energy. Yeah. Shakti. これがエネルギーであり、シャクティです。Shirad. So after meditation, he would took some rice and breakfast. その後、グルデーバは朝のバジャンの後、ご飯と朝食を食べました。Because he was old. At that time, he was about 115 years old at that time. その時、グルデーバは高齢でした。当時115歳ぐらいでした。So he took something and then he rested from 8 until 10 o'clock for 2 hours. だから朝8時から10時までの約2時間休憩を取られました。And at 10, again he sat and again he started chanting Mahamantra and he was listening to the Chaitanya Charitamrita. そして10時になると、再びマハマントラのチャンティングを始め、チャイタニャ・チャリタムリタの話を聞きました。He didn't give classes. He listened. グルデーブはクラスをせず聞いていました。And when you sat with him, all doubts
were cleared. グルデーバと座っていると、すべての疑問が解消されました。Only by sitting in front of him, all doubts cleared. ただ彼の前に座っているだけで、すべての疑問はなくなったんです。One of my Western god brothers always came on the 1st of January and he said, I want to live with my Gurudev. 私の西洋に住むゴッドブラザーの一人が、毎年年の初めに来て言っていました。私はグルデーバと一緒に住みたいと。So I asked, 私は尋ねました。What are you getting from him? I never see you talk with him or ask any questions. 彼から何を得たいんですか？私はあなたが話したり、質問したりするのを見たことがありません。And he answered, 彼は答えます。I don't need that. その必要がありません。When I sit in front of him, I feel my questions are all cleared. グルデーブの前に座ると、すべての疑問が解消されると感じます。I'm only sitting, doing bhajan, and I'm asking inside, and my questions are answered. 私はただ座って、バジャンをして、内側で尋ねると、質問の回答を得るんです。Gurudeva's vibrations were so pure. グルデーバのバイブレーションは非常に純粋でした。He only had to sit and chant, and everything was flowing. 彼がただ座って唱えるだけで、すべてのものが流れました。Then, at 1:30 p.m., he had a break and took some paneer, some light food, and then went to rest for 1 or 2 hours. 午後1時半になると、グルデーブは休憩をとり、パニールなどの軽食を食べて、その後1、2時間休みました。After that, again, he was sitting down for chanting. それから再びグルデーブはチャンティングをするために座り、シリマダ・バーガバタムを聞きました。Then he listened to Srimad Bhagavatam. シリマダ・バーガバタムを聞きました。He chanted until 8 or 8:30 in the evening and then went to sleep. 彼は午後8時から8時半頃までチャンティングをしてから就寝をしました。Sometimes, during the day, people were coming and reading from the books, and he was listening, but not commenting. Not to the commentaries. He was listening, but not to the commentaries, only to the verses, line by line reading. Maybe you can read that in Gurudeva is now. Gurudeva is back. Yeah, he's okay. back. Thank you. Once again. Thank you. Sometimes during the day, people were coming and reading from the books. 日中に人が来て本を読むこともありました。And he was listening, but not to the commentaries. He was listening only the verses, line by line reading. グルデーブは解説ではなく、節だけを一行ずつ聞きました。Sometimes people asked him to talk about the verses, and he explained them. 時に節について尋ねられると、グルデーブは解説をしたものです。Without asking, he never said anything. 尋ねられない限り、彼は何も話しませんでした。The people
had to ask him, otherwise he wouldn't speak. 人々はグルデーブに尋ねなければなりませんでした。さもなければ何も話さないからです。Normally, he was not a speaker. 一般的にグルデーブは話好きな人ではありませんでした。He was a Bhajananandi, a person who is not teaching, but only relishing the holy names. 彼はバジャナーナンディ、説教せずにただ聖なる皆を味わうだけの人でした。He was more into bhajan, and his disciples said he was so powerful that one only had to go and sit with him, and all problems were cleared. 弟子たちが言っていたのは、グルデーブはとても力があるので、ただ近くで座っているだけで、すべての問題が解消されたということです。If I had a problem, I sat near him and I got the answer. もし私が問題を抱えたら、ただ彼の近くに座ると回答が得られました。I didn't have to ask him a question. 質問する必要はありませんでした。And it was like this for all devotees. これは他のすべての信者もそう感じていました。ジャイグルデーブ。One moment was very special in my life. 私の人生でとても特別な瞬間がありました。I always remember what happened that time. その時に何が起こったか、私はいつも思い出します。One day, ある日、Gurudeva asked me to come. グルデーブが私に来なさいと言いました。He said, I want to give you something. あなたにあげたいものがある。Last night, I saw your Siddha Swarupa. 昨晩、私はあなたのシタスワルーパを見た。So, I want to give you my blessings and reveal it to you. だから私はあなたに祝福を与え、それをあなたに明かしたい。Then, you try to practice slowly, and you will develop your eternal form. あなたはゆっくり、それを修練し、自分の永遠の姿を育むのだ。I didn't know what it is, Siddha Deha and Siddha Swarupa. 私はこれ、シッダデハ、シタスワルーパが何かを知りませんでした。But Gurudev said, しかしグルデーブは言いました。it is revealed to me that you have this form, and I will tell you all about it. グルデーブは言いました。あなたの姿が明かされたので、それについてすべてをあなたに伝えます。Bring pen and paper and write down what I tell you. 紙とペンを持ってきて、私が言うことを書き留めなさい。And I listened and wrote down what he said. 私はそれを聞いて、グルデーブがおっしゃったことを書き留めました。When I think about it now, I feel that this is the essence of our whole bhajan. 今このことを考えると、これが私たちのバジャン全体の
本質だと思います。I, as a soul, have an eternal spiritual form, and I have to know that and be situated in that true identity. 私たちは魂として永遠のスピリチュアルな姿を持っていて、それを知る必要があります。そして、その真の自分自身に身を置かなければなりません。If I don't know my spiritual form, then how can I reach the divine service of Radha and Mohan? 自分のスピリチュアルな姿を知らずして、どのようにラーダーとクリシュナへの神聖な奉仕に達することができるというんでしょう。My physical senses cannot take me there, and my material senses cannot perform this service. 自分の物質的な感覚ではそこに連れて行けないし、自分の物質的な感覚ではこの奉仕をすることはできません。This is the main thing, to know myself. 自分自身を知ること、これが一番重要なことです。Clear. One day, Gurudev brought me to test me how much I was connected with my Ishtadev. ある日、グルデーブが私がどれほど自分のイシタデーバとつながっているかをテストするために私を連れ出しました。So, he took me to the Radha Govinda temple in Vrindavan. ブリンダーバンのラーダ・ゴービンダ寺院に連れて行っていました。He said, "Come, let's take a darshan." 来なさい。ダルシャンをします。So, we took darshan of Radha Govinda. それで私たちはラーダ・ゴービンダのダルシャンをしました。Gurudev said, "He is my Ishtadev. I believe in my Ishtadev." 彼が私のイシュタデーバです。私は自分のイシュタデーバを信じています。And I respected this and gave dandavats because this was my Gurudeva's Ishtadev. 私は敬意を払い、ダンダバットを捧げました。なぜなら、私のグルデーバのイシュタデーバだったからです。After that, I offered something and we started going back. その後、私は何かを捧げ、戻ってきました。Then he asked, そこでグルデーバは尋ねました。"How do you feel?" どう感じますか？ I said, 私は言いました。"Gurudev, I'm seeing my Ishtadev there, Radha Mohan. I feel that Radha and Mohan are there." グルデーブ、私は自分のイシュタデーバを、ラーダモーハンをここに見ています。ラーダモーハンがここにいるのを感じます。Then Gurudev hugged me and he blessed me. するとグルデーブは私を抱きしめて祝福してくれました。He was wearing a white chadar and he covered me with his white chadar. そして自分がまとっていた白いチャダで私を覆ってくれました。He said, "This is fantastic that you always keep your Ishtadev in your heart and mind. You got it." いつも自分のイシュタデーバをハートと心の中に留めているのは素晴らしい。あなたは得た。And from that moment, for about 4 or 6 months, I couldn't remember
anything. その瞬間から4から6ヶ月の間のことは何も覚えていません。I became unconscious only from his putting his hand on my head and covering me with his chadar. I was in ecstasy. グルデーバが私の頭に手を乗せてチャダをかけてくれただけで私は意識を失ってしまいました。When I was eating, I could not distinguish if the taste was salty or sweet. 私は恍惚状態になり、食事をしても、それが塩辛いのか甘いのか区別がつきませんでした。I had no awareness about going to toilet, washing my hands or not. トイレに行って手を洗ったかどうかもわかりませんでした。With Gurudeva's mercy, at that time I fixed myself more with my Ishtadev and in my spiritual form. グルデーバの慈悲により、私はその時に自分のイスタデーバと自分のスピリチュアルな姿により一層定めることができるようになりました。This was the main thing he gave me after the mantra. これがマントラに続いて私に授けてくださったものです。If the Guru cannot connect me with my Ishtadev, then what is the meaning of a spiritual master? もしグルが私と私のイシタデーバをつなぐことができないのであれば、スピリチュアルマスターに何の意味があるんでしょうか。One time in the morning, it was Ekadashi. ある朝のこと。それはエカダシーの日でした。The program went on and nice kirtans were there. And after that, Gurudev took prasadam. プログラムが行われていて、そのエカダシーの日に素晴らしいキルタンが演奏されていて、その後、グルデーブはプラサーダムを召し上がりました。His health was not good, so he wasn't fasting because he was 115 years old. 健康状態は優れず、もう115歳でしたので、ですからグルデーブは断食しませんでした。How could he fast then? その状態でどうして断食できるでしょう。When you are old, it is not an easy thing. 年を取ると、それは簡単なことではないんです。A young man can jump, but an old man not. 若い男性は体力があるのでできますが、年老いた老人はできません。So Gurudev could only take some rice. グルデーブはご飯を少しだけ食べるだけでした。And although it was Ekadashi, devotees also prepared some rice for him. エカダシの日でしたが、グルデーブのためにご飯を炊いていました。I was living very strict, and I was not eating grains or drinking water on these days. 私は当時非常に厳格に生活していたので、エカダシーのような日には、穀物は食べませんし、水も飲みませんでした。That special day, I came very late from Delhi by train. その特別な日に、私はデリーから電車で夜遅くに戻りました。I hadn't slept. I hadn't the time for a bath or anything. 私は寝る間も沐浴する時間もなく何もできず、ムンゲル寺院に到着すると、まずグルデーブにダンダバットを捧げ敬を表しました。And I came to Mungir Mandir, and first I gave dandavats to my Gurudev.
ムンゲル人で最初にグルデーブにダンダバットをしました。He said, "Come, sit with me." するとグルデーブは言いました。ここに来て私のそばに座りなさい。I sat at his side, 私はグルデーブのそばに座りました。and he said, "Today is Ekadashi. グルデーブは言いました。今日はエカダシですね。I know you do Ekadashi, but I cannot do it, because I'm a sick man." あなたがエカダシをしていることは知っていますが、私は病気なのでできません。Would you like to eat with me? 私と一緒に食べませんか？ I said, "Yes, Gurudev. What will you serve?" 私は言いました。はい、グルデーブ。何を食べてらっしゃるんですか？ He was taking some rice, and the devotees gave me some too. グルデーブはご飯を食べていて、弟子たちが私にそれをよそってくれました。I said to myself, 私は自分に言いました。when Gurudev is eating rice, what problem should I have? グルデーブがご飯を食べてるのだから、私が食べて何の問題があるであろうか。And I also took some rice. そして私もご飯を食べました。By seeing this, he became very happy. これを見て、グルデーブは非常に喜んだんです。Because other devotees had come before, and he had also invited them to sit with him, but they all had replied, "No, I'm doing Ekadashi." というのも、グルデーブはそれ以前も他の信者たちに一緒に座るよう誘っていたんですけれども、みんな、いえ、私はエカダシをしているので、I'm doing Ekadashi. I cannot sit with you and eat rice. 私はエカダシをしているので、グルデーバ、あなたと一緒に座ってご飯を食べられませんと。But I sat there. And what happened? でも、私がそこに座ったら何が起こったでしょう。He gave his remnants into my hand. グルデーバは食べ残しのご飯を私の手に乗せてくれました。I ate them. 私はそれを食べました。After taking this prasad from him, I went into trance for 6 months. このプラサーダムをいただいてから、私は6ヶ月間トランス状態に入ります。I was in ecstasy. 高校状態になりました。I forgot my bodily consciousness and everything. 私は肉体や意識すべてを忘れ、I was doing bhajan, and all the time I was seeing Krishna. バージャンをするといつもクリシュナを見ました。I had no external consciousness. 外的な意識はありませんでした。This consciousness was finished. 外的な意識はもう終わっていました。This is mercy alone. ただ慈悲だけでした。There was no need to do anything from my side. 私の方からすることは何もありませんでした。I only accepted Gurudeva's prasadam, and all realizations came into my life. ただ彼のプラサーダム、食べ残しをいただいただけで、すべての悟りが私の人生にもたらされました。It was so easy, and my life changed. いとも簡単に私の人生は変わりました。I could not work. I could not have any social life at that time. その時、私は仕事もできず、社会生活が全くできませんでした。My body was just sitting there at the floor
in a little room, and people looking for me could hear some voice. Ha Radha, Ha Krishna. 私の体はただ小さな部屋の床に座り、私を見た人が聞いたのは、ハラで、ハクリシュナという声だけでした。I don't remember anything what I was doing externally in these months. その数ヶ月間、私が外的に何をしていたか記憶にありません。Especially my wife was worried because I would not speak to her. とりわけ妻は心配していました。彼女に何も話さなかったからです。She brought me to the cinema 妻は私を映画を見に連れ出しました。to watch some movies, and she thought that this would bring me back. そうすれば私の意識を取り戻せるかもしれないと思ったからです。But I only saw Radha and Krishna. しかし私がそこで見たのはラーダーとクリシュナだけでした。It happened many times like that. そのようなことが何度も起こりました。Yeah. Gurudev never left Vrindavan for even one single day. グルデーブはたった一日でもブリンダーバンを離れませんでした。Not one night he went out from there. たった一晩でも外泊したことがありません。All his activities were within the area of Vrindavan. 彼のすべての活動はブリンダーバンの中で行われました。My Gurudev's guru was in a very highly elevated line. Prabhupada Pran Gopal Goswami of the lineage of Nityananda Prabhu, and his sannyas guru, Gurudeva's sannyas guru, was Madhav Das Babaji. 彼のグルは非常に高位の系統であるニチャナンダプラブの家系のプラブパーダ、プラーナゴパーラ・ゴースワミーであり、彼のベーシャグルはマーダバダーサ・ババジでした。Gurudev had countless disciples. グルデーブには数えきれぬほどの弟子がいました。When I took initiation for the second time, he was 110 years old. 私が二度目の入門を受けたとき、グルデーブはおよそ110歳ぐらいでした。Usually the guru is about 50 or 60. 通常グルというのは50歳から60歳ぐらいのものです。But when he started giving initiations from 1925, 1930s, 2 generations before me, they already had died. しかし、私のグルデーブが入門を与え始めたのは、1925年、30年頃から、私より2世代前の人たちの時代であり、その人たちはすでに他界していました。Many of his disciples died before he left his body. 多くの弟子がグルデーブが高い肉体を離れるより前に亡くなりました。Gurudev had also Western disciples. グルデーブには西洋人の弟子もいました。The Westerners at that time were also searching, and that's how they found him. その当時の西洋の人たちもグルを探していて、グルデーブを見つけたのです。Some of them were on the search for a person who is really pure. ある人々は、本当に純粋な人は誰かと探していました。
Gurudev always gave advice to me. グルデーブはいつも私にアドバイスをくれました。He told me what would be happening in my life. 私の人生で何が起こるかを話してくださいました。He said to me, "You will preach in the whole wide world." このようにおっしゃった。あなたは世界中で説教をする。At that time, I was a family man. So I said, "How is this possible, Gurudev?" その頃私は世帯者でした。私は尋ねました。I'm a family man. グルデーブ、どうしたらそんなことできるんですか？ I have so many difficulties. 私は世帯者であり、たくさんの問題があります。How will I manage traveling, preaching? どうしたら旅も説教もできるというんですか？ And Gurudev said, "You will see. グルデ You ー will preach. バは言いました。いずれわかる。あなたは説教するだろう。You will take care very nicely of your ashram. 自分のアシュラム、ジンをとても見事に管理するだろう。You will give love to all your disciples in a very nice way. あなたはすべての弟子たちにとても好ましい方法で愛情を捧げる。You will do very special thing, and I will work through you." あなたは本当に特別なことをする。私はあなたを通して働く。This will happen to you. これがあなたに起こる。I asked, 私は尋ねました。what will be my mission? 私の使命は何ですか？ He said, your mission will be to cooperate with everyone in love. グルデは答えました。あなたの使命は愛の中で皆と協力し合うことだ。You will give so much love to everyone. あなたはすべての人にたくさんの愛を与える。You will give the love of Krishna to everyone. すべての人にクリシュナの愛を配る。Your disciples and your god brothers will feel very united. あなたの弟子とゴッドブラザーたちは強い団結感を感じる。You will unite everyone. あなたが皆を結びつける。Your disciples will not fight with each other like in other groups. あなたの弟子たちは他のグループのように互いに争い合わない。They will all be in your mood to help and coordinate with everyone. 皆があなたのムードの中で、すべての人と協調し、助け合う。Love, coordination, and harmony will be there. 愛と協調と調和がそこにある。The people will love you. 人々があなたを愛する。ジャイグル。So I asked, 私は尋ねました。that is what I will do? それが私のすることですか？ I will preach in the whole wide world? 世界中で説教するんですか？ And it will be like that till the end of my life? それは人生の最後まで続くんですか？ And Gurudev answered, グルデーブは言いました。no. 違う。After some time, you will stop traveling. ある時が来たら、旅は終わる。And then you will sit in your real sadhana.
そうしたらあなたは真のサーダナのために座るようになる。And then, when you will sit in your real sadhana, many, many people will come to see you. そしてあなたが本当のサーダナをするようになったときに、非常にたくさんの人があなたに会いにやってくる。And you will get all realizations. あなたはすべての悟りを得る。During that time, you will not be able to talk. そうなったとき、あなたは話すことができなくなる。When you will talk, you will cry. Tears will come. 話そうとするとあなたは涙を流して泣く。If you will sing any bhajans, tears will come. どんなバジャンでも歌うと涙が出る。You will be completely in your bhajan and you will not bother for anything else. 完全にバジャンの中に入り、何も困ることはない。Only by having your darshan, people will get the way of life. あなたにダルシャンするだけで彼らは生き方を知る。You will be only in your chanting and helping people, and in this way, you will complete your way. あなたはただ自分のチャンティングの中に入り、人を助ける。このようにしてあなたは自分の道を完成させる。And you will reach the highest goal of bhajan in your spiritual form, and you will give the right directions to everyone without bothering. あなたはスピリチュアルな姿でバジャンの最高のゴールに達し、難なく皆に正しい道を示す。I thought to myself, 私は考えました。what is going to happen in my life? 私の人生で一体何が起こるんだろう。I don't know when I will stop traveling because I never decide that I will do this or that. But Gurudev said that these things will happen in my life. 私はいつ旅が終わるか知りません。なぜなら私は一度も自分でこれをする、あれをすると決めたことがないからです。Gurudev sent me to Srila Prabhupada. しかし、グルデーブはこれらのことが私の人生で起こると言ったんです。グルデーブは、次の話。グルデーブは私をシュリラ・プラッパーダのもとに送りました。Although he was a Babaji, he sent me to Gaudiya Math. グルデーブはババジでしたが、私をゴーディアマタにも送りました。There was so much political party spirit between the different groups, but my Gurudev never fought. そこでは各組織、グループ間でお互いに争い合う気風がありましたが、私のグルデーブは決して争うことがありませんでした。In his room, Gurudev kept pictures of Babajis, Gaudiya Math sannyasis, and also Mayavadis. 彼の部屋にはババジたち、ゴーディアマタのサニャシたち、またマヤバーディたちの写真も飾られていました。I asked him, Gurudev, why do you have all these pictures? 私はグルデーブに尋ねました。グルデーブ、なぜこれらの写真を飾ってるんですか？ He said, we have to respect all Vaishnavas. They are all Krishna's devotees. グルデーブは言いました。私たちは
すべてのバイシュナバを尊敬しなければならない。彼らは皆、クリシュナに仕えている。They are all devoted to Krishna. みんなクリシュナに身を捧げているんだ。Gurudev also initiated many ladies. グルデーバは女性にもたくさん入門を授けました。Very elevated lady devotees were serving him. 非常に高い段階にいる女性の信者たちがグルデーブに仕えていました。He didn't bother. グルデーブは気にしませんでした。For 100 years old man, a man or a woman, doesn't make any difference. 100歳以上の人にとって男も女も違いはありませんでした。Gurudev always shared memories about his Gurudev, his spiritual master. グルデーブはいつも自分のスピリチュアルマスターに関する思い出を教えてくださいました。He got the mercy of his spiritual master. グルデーブはスピリチュアルマスターから慈悲を得たと話していました。He always talked about this. 彼はよくそう話していました。If you want to read a book, you can read about the life of devotees and how they increased their devotion. もしあなたが本を読みたいのであれば、バクタ、主の信者たちの伝記、どのように愛情奉仕、バクティを増やしていったかという話を読んでください。There you read how you cannot understand pure devotees, how they are hiding and living. それを読むと、どうして純粋な信者を理解できないのか、どのように彼らが隠れて生きているかがわかります。This is very difficult to understand. このことを理解することは非常に難しいのです。Before Gurudev was going to leave his body, he went to a hospital for a short while, but then came back to his place of bhajan. グルデーブが肉体を離れる前に短期間病院に行かれましたが、しばらくして自分のバジャンの場所に戻ってきました。Gurudev left his body in the same place where he was living before, in his small room. グルデーバはかつて住んでいた小さな部屋で肉体を離れました。At that time, he sent me to Munger in Bihar. その時グルデーブは私をビハール地方のムンゲールへ送りました。He said, "Go, and I will not leave you." グルデーブは言いました。行きなさい。私はあなたから離れない。You will not feel that I left you. あなたは私が離れたと感じないだろう。You go to Munger and do your work. あなたはムンゲルに行き、自分の仕事をする。I will always be with you. 私はいつもあなたと一緒にいる。You will feel that I'm always with you. スピリチュアルな意識の中で私はいつもあなたと一緒にいる。In spiritual consciousness, I am always with you, and you always meditate, and I will help you in all circumstances. スピリチュアルな意識の中で私はいつもあなたと一緒にいる。あなたが瞑想するといつも私はどんな状況でもあなたを助ける。Jai Jai Shri Radha. シーラー。
So this was Gurudeva's sharing about his Gurudev, our Param Gurudev. We would like to stop here. で、ここまでが私たちのパラマグルデーブについてのグルデーブのシェアリングでした。Next time we will continue with Srila Prabhupada. 次回はシーラ・プラパーダとサドゥ・マハラジとのエピソードのシェアリングです。So if someone would like to share something or express some feelings, どなたかシェアしてくださる方、お気持ちを打ち明けてくださる方いらっしゃいますか？ Maybe something is coming to me. Maybe I would like to share something. 私少しシェアしてみます。For some time in our spiritual life, in my spiritual life, I thought I have to make it happen. 時々スピリチュアルな生き方をしようとするときに、時々なんですけど、自分からことを起こさなきゃという気持ちになるときがあります。I got this Maha Mantra from my Guru. マハマントラをグルから得た。I got the services from him. グルから奉仕をいただいた。I got my new amazing pure lifestyle, devotee lifestyle. 純粋で真新しい献身者としての生き方をいただいた。So let's do it. Andaka, do it now. あんだか今やるんだ、頑張れと。And then of course you do, で、もちろんそういただいたら最初頑張りますよね。Early morning, 朝早く起きるぞ。this and あれも that, するぞ。seva, 奉仕も頑張るんだ。all day, 毎日頑張ります。sleeping 6 hours. 6時間しか寝ないぞ。Next day. 翌日もフルに動くぞ。And for a long time like this. で、長い間そう続けていって、And it works to some degree. で、ある程度まではいける。Yeah. But actually after some time, I saw that it was not my energy. It was not me. I thought I was doing, but it was not me. で、ある時点で気づくんです。これは自分で頑張っていると思っていたけど、どうやらこのエネルギーは私じゃないぞと。There was a blessing behind that I didn't see. I thought it's me, but it was actually the blessing of my guru. 自分がやってると思っていて、見えてなかっただけだけど、その背後にはグルの祝福があって動かしてくれていた。And after some time, I understood it's not me chanting. で、しばらくすると、あれこれはチャンティングも僕がやっていないぞと思う。I am not doing sadhana. サーダナをしてるわけでもない。Sadhana is doing me. サーダナが私をしている。I am not living spiritual life. Spiritual life is living me. 私がスピリチュアルな生き方をしてるんじゃなくて、スピリチュアルな生き方が私を生きている。I am not doing advancement. Advancement is doing me. 私が進歩したんじゃない。進歩が私をしている。This is interesting how Gurudev also had this. It's all just, it's surprising mercy. で、グルデーブも同じようなことをおっしゃっていると思いました。驚くべき慈悲であると。Unexpected. 予想もしない。And how to say, it's from my side. Spiritual life, living spiritual life is impossible. 自分からはこの魂の生活を自分から発信ではできない。But what makes impossible possible? だけれども、この不可能なことが可能になっている。Love and blessings of my Guru. それはグルの愛と祝福によるものです。Then what's not possible, what's impossible for me becomes possible. 自分では不可能だったことがそうすると可能になる。And
I'm just, how to say, I'm astonished. ただそれに、Yeah, 驚く that's a good word. I'm astonished. I'm so surprised ただ、びっくり仰天。because I really feel I cannot do it and I'm not qualified. This is my truth. I am not qualified and I cannot do it. It's impossible for me. で、本当に、これはもう正直に思うんですが、僕には何の資格もないし、できないことが起こっている。But Radha, who is my Ishtadev, my eternal Ishtadev, で、ラーダーは私の永遠のイシタデーバです。is sending devotees into my life. で、彼女が私の人生にデボーティを送り続けている。Through them, sending me this love, デボーティを通じて私に愛を送っている。her love, 彼女の愛が送られてきます。that makes impossible possible. その愛は不可能を可能にするものです。And then Gurudev said, oh, it's so easy. It was so easy. で、グルデバだからおっしゃるんです。簡単だよ、簡単だよ。By blessings, it becomes easy. 祝福があれば簡単になる。It's not war against Maya. マーヤと戦うぞとかっていうそういうのものではない。It's just flow of Gurudev's love. グルデーブの愛の流れに乗ること。And that love comes from Radha. その愛はラーダーから来ているものである。Just simply flow that takes me. その流れがただ私を導いている。And this flow is so powerful. この流れはすごく力強く。Tiny soul like me 私みたいな cannot say no. 小さな魂がノーと言えるほどではない。No is not option. ノーということもできな It い。 just takes you. ただ、あなたを連れて行くだけ。Oh my God. Radha. Gurudev, would you like to say something? Please. Actually, my realization is this. Guru Kripa open our vision of life. By his mercy, 私の by 先に his は blessing, it becomes faster. グルクリパです。彼の慈悲が私のハートを開いてくれる。その慈悲によってすべての物事が早く進む。グルクリパ。And when I do sadhan and bhajan and tapa, it takes time. 自分でサーダナやバージャンやタパをすると時間がかかります。Because I am trying to change myself. 自分で頑張って自分で自分を変えようとしてるからです。And after mercy, bhajan also start happening. Not you are not doing it. It become automatic happening in life. You not do for effort for that. It happenings. でも慈悲がやってくると今までバージャンをしてなかったのに自然とバージャンをするようになる。それが人生で起こります。It cannot live without that. It cannot survive without that. それなしにはできないし、それなしに生きられない。Seva is a nature to do. セーバというのは本質です。And sadhana is what we are doing efforts is all the steps become sadhana. で、サーダナというのは一歩ずつ努力が必要なものです。でもそれを続けていくことがサーダナとなる。Because our mind becomes fixed in Gurudev and Ishtadev. 私たちの心がグルデーブやイシタデーバに定まるから。And when Gurudev mercy navigator is always with us, Ishtadev is always showing to Ishtadev. でもグルデーブナビゲーターが常に私たちと共にいることによって、グルデーブナビゲーターが常に私たちにイシタデーバを見せ続けてくれる。And when Ishtadev is fixed, my Swami Radhika
is my Istadev. Lalli Ju is my Istadev. Then Sarupa. そして私のイスタデーバが定まる。ラールリージューが私のイスタデーバとなる。そうすることによって私は自分のスワルーパを悟る。This Sarup. Radha. Yeah. Then Sarupa. そうするとスワルーパとなる。When Gurudev Sarup is fixed, then our Sarup comes. イスタデーバ、グルデーブが定まる。そうするとスワルーパがやってくる。But Istadev Sarup is there. Gurudev Sarup is also has to come. そして、グルデーブ、イスタデーバが定まるのであれば、スワルーパは必ずやってくる。One is a sadhak deha, one is a siddha deha. サーダカデーハとシータデーハがあります。This siddha deha Sarup has to come. で、このシータデーハのためにはスワルーパが必須です。Then my Sarup will also, I will not forget. で、そうなると自分のスワルーパを忘れることは決してありません。So from where is it happening? Who is doing this? Guru Kripa. それはどこから起こってくるの？グルクリパから。And this is Guru Kripa. The moment we realize and understand that is Guru Kripa, Ahetaki Kripa. それを悟った瞬間、知った瞬間がグルクリパであり、アハイトキクリパ、言われのない慈悲です。There is nothing, realization is different than Kripa. Without Kripa, realization never comes. クリパ、慈悲なしには、悟り、実感は決してやってきません。ジャイラーで。ラデ。ありがとう。ありがとうございます。But Hemagiri also want to share something. ひまぎりさんもシェアしたそうです。いやー、シェアできることないんですけど、ちょっと、素晴らしいお話をありがとうございます。I don't have so much sharing, but just thank you for your beautiful sharing. 私がグルデーブと初めて会ったとき、まだ、I met Gurudev first time. まだ、キルタンが何か、マハーマントラを唱える人も出会ったことなかったですし、キルタンを歌う人も出会ったことがありませんでした。At that time, I didn't know about Kirtan anything. I didn't meet the person who is chanting Mahamantra. 愛が大切だということすらわからなかったです。Actually, I didn't know love is important. ジャイアナンダ先生と出会い、グループでは、ごめんなさい。ジャイアナンダ先生と出会い、グルデーブと出会い、キショリさんとも出会い。So after I met Jayananda Sensei, Gurudev and Kishoriji also. ブリダバに分からず連れて行かれる。分からず連れて。They took me Vrindavan. Actually, I didn't know what is Vrindavan. キルタンをしなさいというそのグルデーブからの一言。Then Gurudev suggested me, you should do Kirtan. がなければ、今、日本でもハーマントラを唱えている人、トラシーを育てている人はそんなにいなかったんじゃないかなと思います。If I didn't get this instruction, there will be not so much people who is singing Mahamantra, who is taking care to Rashi like this nowadays in Japan. グルデーブからキルタンをやりなさいと言われて、初めてこう日本でマントラを
唱えたというか、キルタンを歌った動画がありまして。After I got instruction from Gurudeva to do kirtan, then I had one movie. I have one movie, which movie took in my first time to do kirtan after that. YouTube の再生回数、日本マントラ部門ずっと1位だったんですよね。This was actually number one of Japan in YouTube, subject of mantra. 15,000再生回数見ていただくことが叶いまして。It was over 15,000 views in Japan, YouTube. で、今や、グルデープと出会ってからもう何千人の人とキルタンをしたかわからないです。After I met devotee, I couldn't count how many people I met to chant Mahamantra together, maybe over thousands, something like that. 何人の人の iPhone にラーダが待ち受け画面、ラーダ模範、心臓が待ち受け画面になっているかわからないです。I couldn't count how many people put it their iPhone, this desktop first view about Radha Mohan picture. 全部グルグリパだなと思っています。I think all this is Guru Kripa. 奇跡なんじゃないかと。今も毎朝嘘みたいだなと思っています。Every day I think it's like a dream or a lie or what. どこまで広がるかわからないんですけど、このままできるだけマントラ、キルタンを広げられたらいいなと思ってます。Actually, I can't imagine how much expand in future to distribute kirtan and mantra, but I would like to try our best to explain this movement, mantra and kirtan. みんなでラーダーラーニーの名前を唱えられたらいいなと思います。I hope with everyone we would like to chant name of Radharani. その資格があるかわからないですけど、できる限り頑張っていきたいなと思います。I don't know I have qualification, but anyway, I try our best. ありがとうございました。Thank you very much. キシュルさんありがとうございます。マリーさんありがとうございます。Beautiful. Yeah. David, you want to talk? Share? Okay, Radhe Radhe. Radhe Radhe